Рубилькунерга Джокускайга энергени кемчилерге тухламут бүтін Россиядағы фестивалі ұтылына. Тірәхін жонға сәргаған энергені оту кемчилер анығы технологияны білінерер исқоғанна. Ол бүгітінен кен көрігі күн сарданғатынан етілдер батареялары, күрі оты сир арас тәрелері энергені мәрейдер переборлары тағардылар. Туханна Қайысқандан Құтығылу Илінге Федеральный университет кафедралары опының орын көрдірділер. Мантаханан олық жақ құмналына үңетін туханыға сүйбі аман берділер, оғыларға Викторина үйтілер, күріқтейін итерейділер. Бәл етір болықы фестиваль балаған ең 2 күніттен 11-й әбдері дойдырдынан барар. Котел ағалан тұрауыд. Мұчалы тақа твердотопливный котел длительного горения марки Липшинелі, Литваған оғылы. Білген балағына ақа ерінден 6-3-тен таққа котел үлілі тұрар. 4-4 киловатта қаны қолы бұр. Тасырт қанғаласын оғылары тұрар. Үлі әгер әрі тұрар, онын ұлағына бұқ оқтыр. Бір завод, Сақа Липшинелі заводы олында бұғанды қоқ оқтыр бұға қайырға. Оңырар, онын өз бұрғылыр, қомиер болар. Россия бастығы завод болар.